Wel, dyma bore ni'n edrych ymlaen at bob blwyddyn yma yn Swyddfa'r Prif Weinidog, a y diwrnod pan ni'n edrych ar y cerdyn sy'n wedi dod i fewn fel rhan o'r cystadleuaethau i dewis cerdyn Nadolig i mynd ledled y byd o'r Swyddfa'r Prif Weinidog. Y thema tro hwn oedd Croeso i Gymru. Ni'n gwybod mae pobl ledled y byd wedi cael flwyddyn anodd, ac yma yng Nghymru ni wedi cael y cyfle i croesawu bobl i ddod fan hyn ac ail-sefydlu. Diolch yn fawr i pob un sy'n wedi cymryd ran yn y cystadleuaeth. Dyma'r y foment a i dangos yr un sy'n wedi ennill. So, llongyfarchiadau mawr i Ysgol St Mary yn Llanelli. A diolch yn fawr i'r arathrawon ledled Cymru sy'n wedi cymryd ran yn yr ymdrech i ffindio y cerdyn Nadolig sy'n mynd o Gymru trwy'r byd i gyd.